Salibonani, okhulumayo nguPhathani wakoDube. Namhlanje ngilibalela ugwalo oluthi Indoda Yophupho, ugwalo olulotshwa nguPhathani Dube ehamba loBetty Ngwenya, intombi yasePlumtree le eMatshinge. Asaziyo lusiphatheleni lolu gwalo, asitshoneni khona. Isahluko 1, Indoda Yephupho. Isahluko 1. Umhlaba uphole kamnanjana kanti lamavevane andizandiza indawana yonke. Afakaza lokho. Ngale eningizimu kuqubuka amayezikazi amithiyo. Umdumo wezulu uzwakalela khona le njalo lenkanku ike yakhala ngayizolo incenga uMvelinqanqi ukuthi athelele umhlaba ngezinhlambi zezulu. Bafakaza abampunga ukuthi elibuyayo lizakwethusa abantu njalo baqaphele ngoba kuzakuba yisiwulukuhlu uqobo. Abakukhulumi abantu nanku emasimini kuluhlaza tshoko kwazise lina ngokucophelela elalonyaka kuzavuna ngitsho locabangileyo. Abalamasimu avundileyo babheja ngokuthi bazayitshaya inala. Abalotshinda njengabosigodo bazitshaya izifuba ematshwaleni besithi imali izabuzwa kubo. Kanti-ke kulamadoda anjengabomguwe aseqalile vele ukunatha utshwala ngezikwelede. Amafu amnyama asewumbathisile umhlaba wonke, sekumnyama bhuqe, izulu liduma kusabele iphansi, umnuko walo usuzwakala indawana yonke. Khonokho nje liqale ukubonakala ngobuhlophe eningizimu, inkosi isibakhumbulile. Linjalo vele liqalela khona lezindaweni ezinjengabogwelitshena labosomakwilili. Imihlambi yezinkomo isizwakala ngamakilogo emigwaqweni, sezibhonsa ezinsikazi zibhonge izinkunzi. Abafana bayakubona ukuthi elizayo lizabanetha baze benjelwe amagodi bengaphindi bebonakale. Yikho nje sebeqhunsa imichilo kukhala imvokloklo sebesiyacatshisa amakhanda emakhaya. Kusendaweni yaseNkayi esigabeni sakoJosiyasi ngaphansi kwenduna uMadliwa. Yikho lapho okwakhele khona uKholwani Dube loLwanele Tshuma. Babusiswa ngabantwana ababili uZibusiso loNokhanya. UNtombi futhi udadewabo kaDube wathola usilibaziso ngesikhathi endele ePlumtree. Umyeni wakhe wathi ngokubhubha kwaba lezinsolo zokuthi nguye ombuleleyo. Waphela esegula emendweni bamninela kude okwempukane. Yikho wabuya lo mntanakhe uSibazi wazomtshiya lapho koDube andubana aginywe ngumhlaba ongasuthiyo. USilibaziso-ke waba yintandane kanjalo ekubeni esaludinga uthando lukanina. Impilo ayiphindanga yaba mnandi kuye kwazise uphila luklubhu isikolo wahle wasicina unina esawadla anhlamvana. UMachuma umenyanya okomphunzo uDube ekuthini amvikele njengomalumakhe wenza ichilo elingethusa ngitsho uSathane uqobo lwakhe nanko umbamba ngendluzula mamu amdlwengule. USilibaziso kumele limnikeze uJabulani kambe kuzaze kube nini ehlala ekhaya labantu bazaze bethi sithwele ngaye kanti yena waba yisithutha esinjani umntakantombi futhi. UMachuma ekhuluma lomyeni wakhe uDube esalindele ukuthi uDube aphendule kungene uSilibaziso. UMachuma azwe kuqubuka ulaka ngaphakathi kwakhe amuthi nhla ngelihlo elibi ngapha ephuphuma intukuthelo. Ulandeni kanti ekhaya wena lomhlambi wezinkomo? Nanku nje lezilwalikane. Hi? Kanti wena mntwana weseqamgwaqo esahamba sathatha ingculaza le ePlumtree unjani sibili? Usola khona ukuthi siyakondla lapha ekhaya angithi? Asiphume inkomo lezo. Lanxa lingana njani izulu ucatshe ngaphansi kwezihlahla. Hawu, izinkomo zona lezo oziphatha ngalolu hlobo yizo ezikwenza uphile ungangikhangeli ngamehlo angathi ngawenja mina. Yebo-ke eyinkazana enjalo uSilibaziso nguye osephenduke umelusi wezinkomo kodwa umalumakhe etshona ethe dekle ekhaya lamanina. Azikhwehlelise uDube athi nxa engaginya isikhwehlela akhulume ngegunya elikhulukazi athi uqinisile vele umalumekazi wakho mzulu akula zulu elitheni lapha ngumfefezo nje. Thatha nantiya isaka elikhulu uzakwembatha lona, liyatshona kungekudala ilanga mntakadadewethu. Ekhombela isaka ngomunye, empeleni uCigo uthwele intaba. Kanti ukufa kwaba njani sibili? Aluba unina kaSilibaziso uyavuka emathuneni, uSilibaziso layo bezafana labontanga yakhe abakhomba ngaphakathi. Avale umlomo ayedobha isakanyana elimhlophe lakho efike waxotsha umdlwane ebekuzigoqele kulo qede aphume. Izinyembezi seziphahle umbombo kodwa phela sewazijwayela vele. Athi esanda kuzivulela kusukume umoya ongathi yisavunguzane, izihlahla ezingaqinanga zephuke izingatsha kube yikufolokohlo folokohlo. Emveni kwalokho kuphazime umbane obomvu gebhu ongathi ngumlilo wenkuni zephane. Lokho kunyampuza kombane kwelanywe ngumdumo omkhulukazi oklaklabuke kwaze kwathithibala bonke abantu. Khonokho nje lithonte ngamathonsi abanzi. KoDube sebehle bavala umnyango bacatsha emkulwini bayalesaba bebadala benjalo kodwa bathi umntwana akalandele izinkomo yeka ulunya lwenyoka oluma umuntu ingeke imuhle. Kuyabonakala ukuthi lithwele uthekwane uqobo kungemzuzu mingaki lithululeke kuzwakale ukuhuba nxazonke. USilibaziso sethe kho ngaphansi kwesihlahla segonde isaka alimbathileyo kuyafana nje lokuthi kenzanga lutho. Izinkomo seziqembukene zahamba kwazise azizwani lezulu elikhulu. Yize eke wazama ukuzinqanda kodwa kumehlulile ngoba isiqotho besimqoqoda ikhanda kungathi wehlelwa ngamatshe okwatshawa ngawo uStefani waseBhayibhelini. Ziyehla ezimathonsi kuye kodwa ngubani ongamesula? Qha akekho. KoDube abakucabangi lokuthi ukhona ongekho futhi kawalandaba lakho lokho. Unembeza yinto esiyathi nyelele kwabanye abantu, baphela ubuntu kanye lothando lokuthanda abanye. Iyatsha ingxoxo kwazise izulu selikhawule, sekuzwakala lisithi mbi lidumela kudenyana. Sekungumkhemezo nje obathuma ukuthi bazihwibele uhwithwayo benethezekile emlilweni. Baba, uthini wena ngokuthi uSilibaziso simuphe uJabulani? Umuntu wesifazane engaba leminyaka eli-16 usekhulile. Phela-ke wathomba kudala uSilibaziso, uzagcina esekhuleliswa ngongamajaha alusa lakho izinkomo. Kawuboni vele ukuthi amabele akhe asesiwa njani? NguMaTshuma ekhwezela ukhunyana oselubanga intuthu esithe nki emkulwini, adobhe uphini aphendule isitshebo luvimbe uqhatshi. Kambe ukuthi uJabulani uzamphatha kuhle uSilibaziso njengoba laye ingqondo zingathi azikho nje nkosikazi. Aphendule ngombuzo uDube laye efuqela ukhunyana eziko. Bayefana labo baba, angeke amale uSilibaziso. Akula ntombi kumbe umfazi ofuna uJabulani. Isigwadi lesiyana. Kodwa engikujabulela kakhulu yikuthi ulazo izinkomo azisebenzela kosekabhetshu ngale esabahwisa. Lathi sizakwazi ukudla sona lezo ezimbili, akulandaba. Pho-ke njengoba ingekho intombi efuna uJabulani, uSilibaziso yena uzamfuna njani? Hawu, baba, kwangathi wena uyamlwela nje umzukulu wakho. Kambe uSilibaziso yintombi engabalwa esigabeni? Awuboni ukuthi laye nje kalangqondo, bobabili bayafanelana loJabulani. Agqabhaze uMaTshuma. Ngiyakuzwa nkosikazi, kuzamele ukhulume loSilibaziso uzwe ukuthi yena uyamfuna yini uJabulani. Eh, ikhulumani laye baba? USilibaziso kumele simthathe nje simhambise kuJabulani. Umuntu okumele ngikhulume laye nguJabulani kuphela. Ngiyazi ukuthi uzajabula esethole intombi. UMaTshuma akalandaba lokuthi uSilibaziso uzakuthatha kanjani lokho. Asekufuna kuphela yikuthi uSilibaziso ayekwenda uzifunela zona izinkomo zikaJabulani. Selithambeme ilanga, ulaka lwezulu seludambile kodwa lonile ezindaweni ezinengi. Emgwaqweni ligebhuze lavula imigelo eyesabekayo. Umfula uKana ugcwele phamu amanzi, idamu lejabulisa liyachitha. Empeleni bekunguzamcolo uqobo. USilibaziso usedinge izinkomo waze wahawula kodwa akatholi ngitsho leyodwa. Amakilogo awazwakali ngitsho. Kusobala ukuthi ziye khatshana. Adinge kuze kuqale ukuba mnyama. Eguswini sekuthuli zwi, sekuzwakala imisinjwana yezinanakazana. Khathesi-ke usekubona ukuthi uswazi luzakhala, asalele emvivini. Sekuhwalele, impisi ingaliqhoba ithambo lakho wena mninilo. Aqunge isibindi uSilibaziso aqonde ekhaya. KoDube baqeda kudla indla kusihlwa, umnyama ophandle ususethusa, amayezi aseqale phansi ukuvala phezulu. Kusobala ukuthi lamhlanje izulu lizabonda kuze kuse gelekenqe. UZibuso loNokhanya sebelele angithi vele baphathwa okwamaqanda. Iqanda lakho lingaphi nxa kunje? USiliba ezwakala ngqondo. Ukuvele abuye lahle inkomo lamhlanje uzangazi kuhle ukuthi ngubani. Angithi wena uyamekelela kumbe umncengani. Ahayize kakubi uMaTshuma ngapha esonto. Kakaze akwenze lokhu uSilibaziso kodwa izulu belilikhulu nkosikazi lawe ubonile. Inkomo uyazazi lawe nxa kusina izulu elinjengelanamuhla. Hey! Uyazizwa nje kodwa Dube, nguwe olimaza umntwana. USilibaziso uzakuhlambalaza ngiqinisile. Mina angisoze ngimyeke ngoba kusasa yithi esizabe siyinhlekisa. Usezonde usenuka uMaTshuma eqeda nje kukhuluma angene uSilibaziso. Izulu seliqalile futhi ukuna isithontathotho amanzi inchibhida kantombi futhi. Usuhamba ebusuku wena mntwana womhongwane, ufuzo luyindlule sibili. Kwakunje okunyoko, zingaphi izinkomo zami? UMaTshuma ekhwaza okwezulu useze ekhipha ifundululo emlonyeni. Kumgceke lokuthi uDube akahlonitshwa nanko uthi izinkomo ngezakhe. Izulu belilikhulu malumekazi, inkomo zingehlule kanti lenkobe bezingangiphi ithuba lokuzifika. Ngigcine nje ngingasenelisi lokubona. USilibaziso ethola umalumekazi wakhe ngenyembezi, uDube ahle aphume aqonde endlini yokulala. Ahleke usulu uMaTshuma ngapha edonsa imbiza elokudla kukaSilibaziso. Mamo athele amanzi angcolileyo phakathi asukume ayevala isivalo ethule umchilo olenga ethungwini. Amkhwelele ke. Kuyafanana nje lokuthi wetshaya enyameni ngoba izigqoko zikaSilibaziso zimanzi te. USilibaziso ethi ezama ukuhlaba umkhosi uMaTshuma amtshaye ngesibhakela emlonyeni igazi lophe. Thula zwi mntanekhikhitha kulumuzi awulali ungazitholanga inkomo. Ngifuna ukuthi nxa ngivuka ngizithole zikhona. Phuma lapha mphu. Ukhuluma kanje uvula umnyango uMaTshuma aphume engumtshoko uSilibaziso ukuthi izulu livimbile phandle kakungeni lokho owakoTshuma. Athi nxa ebona ukuthi uSilibaziso usephumile avale emkulwini qede abophe mfi ngocingo alandele uDube endlini yokulala. Unembeza utshaye ngitsho kuMaTshuma Impela abanye abantu bafana xathu loyise umgobho onguSathane. Ngaphandle awuhambeki nanko kumanampanampa nje. Sengimxoshile baba, ngithe kaye kuya lenkomo ziphelele. Hayi bo, USilibaziso usedelela sibili. Kangazi ukuthi umthetho lo omubi uthatha kubani. Manje lapha kimi uzavuthwa sibili. Ngifuna ukumqondisa ntsha nta njengomgwaqo wosolobhoni uqobo. Ethe zo kuDube uMaTshuma. Ha ha ha. Yikho ngibone kungcono ukuthi ngihle ngiziphumele. Bengisazi ukuthi wena uzamqondisa. Umntakadadewethu useyisiqoqodo kabi. Lami angikwazi ukuthi lowo mkhutshana uwuthatha ngaphi. Zama sibili mama ukumqondisa engakaxhwali. Ahlekahleke okungahlekisiyo uDube evumelana lomkakhe ehlukuluza uSilibaziso. Uzavuthwa emile njengemfe. Nxa ngingamekelela uzangilimazela abantwabami. Ngithe abuye lazo ziphelele inkomo kusasa. Ayigoqe kanjalo uMaTshuma kusenjalo lindindizele izulu. Iqale ukuthululeka futhi kuzwakale imifula ihuba amaxoxo lawo avume ngemisinjwana ezizibene. Inhlupheko ihlezi yanethezeka kuSilibaziso. Uthe esahamba emanempunempu enjalo wakhangwa yisibaya sengulube esifulelwe nganxanye. Ngokuqina kwezulu wabona kukuhle ukuthi angene khona acatshe, anyenye okukaNikhodimasi mhla enqwethela ukuyabona uJesu ebusuku. Akafuni ukuthi ingulube zibange umsindo, asekufuna lusizo kuphela. Lazo ingulube zimkhangele ngamehlo amabi njengakaMatshuma, lakanye wakubona wakubeletha. Isahluko sethu sakuqala siphela lapha esogwalo indoda yephupho ugwalo lulotshwa nguPhatsan Dube ngihamba lalaphana lentombi yaseMatshinge ePlumtree uBetty wakoNgwenya. Siyaqhubeka ke ngogwalo lwethu sisiya kusahluko 2 okufunekayo ukuthi wena mlaleli wena mthandi wengwalo zesintu wena mthandi wesindebele hlala unabethwishu mina uphathisane ngikulethele izinto ezimnandi siyabonga.